E tau, e tau, e tau ki roto ki tō kapa o Te Arawa e tau nei e Himiona e koro e. Otira tātou katoa, tēnā tātou. E mea ana te kaupapa ko te noho whakaiti tā tātou paiheretanga i tēnei rā, ka tika hoki. Me taku whakapono, nā te noho whakaiti kua tino mōhio au ki te nui o taku iti. Nā te noho whakaiti kua tino mōhio au ki te iti o taku nui, nā reira kau e nui nā kōrero e tuki. Kāti rā, ahakoa e toru noa iho nā reta mō te kupu iti, i rā te nui o tana mana. I rā te nui o tana rangatiratanga ki te manaaki tangata. I rā te nui o tōna kaumātuatanga e noho ana i roto i te ao Māori. Kei wāku pakeke e noho mai nei, kei nā mātanga e noho mai nei, Kua taka te kapa ki roto i te pīnati. Ko nā tohutohu ā koutou mō te noho whakaiti, he mea atawhai i te taha o te whakaputa mōhio. He mea atawhai i te taha whakameremere pakaru te tīkaokao. He mea manaaki te mana o te iwi Māori ka tika. Kei ngā kaumātua katoa i whāngaingai mai te puna o te aroha me te mātauranga, tēnā koutou. Otira Te Arawa waka, Te Arawa tangata. Kei aku nui, kei aku iti. Kei te kaupapa noho whakaiti ana i te uri o Te Rotoiti. E mihi ana i te āhuatanga o tēnei wāhanga o te, o te whakataetae, ko te whaikōrero otirā, te oranga tonutanga o te reo Māori. Tēnā koutou. Huri noa i tō tātou whare. Tēnā tātou katoa. Chief, tīmata i. Nōku e tōreherehe ana i te kōrero. A ngā pākeke e kīia atu ana ko te noho whakaiti te mahi. Kua hirikapo ka mahue te kima, ko te mana o te iwi kai te kōrerohia. Ko te mana o ngā tūpuna kai te kōrerohia. Ka mutu ko te ihi, ko te wehi, ko te whakamatakūtanga o Te Arawa, kai te kōrerohia e i. Aha ka tahi ka tika. Ka rua ka tika rawa atu, ko te noho whakaiti te mahi. He Ranginui me ko Papatūānuku, e noho puku ana i te ata i te pō. Tau atu, tau mai rā. Meha! Ka hopukina atu e au te kōrero rā. E kōrerotia nuitia ana e te ngutu o te motu, e kī ake nei kāore te kumara e whakarekareka, e pahupahu noa mō tōna mangaroa e i. He te te whakarongo! He te te whakarongo atu ko koe rā te kai a te tahi o te rangi. E koe kaitoa, he ne, he nge, mā te whakamā ko e patu. Kātahi ka tika, ka rua ka tika rawa atu, ko te noho whakaiti te mahi. Me kōuru te ngangana ka noho ki ngā waka pare pūwhenua, ko tōna matua koia. Ka mokowhiti atu e au ki te paepae taumata. O ngā kaumātua e taki nohonoho mai ana i te āhurutanga o te noho me te pikarikari mai o te taringa e i. Aue koroma he. Hei kore ake rā koutou e ora ai ngā kōrero tuku iho, manahi anō ka puta au hei whakaputa mōhio, hei whakaputa mōhio.